Shalom, oras, selama paskama dihita salhukna, damang dainang, ninulunga di bagasa tuata Yesus Kristus, marhite-hite, ayo ni tuata Yesus Kristus, dam togum ha porsyaon, rohatta, jalan tabba makalas ni roha. Amanginang, adorang sohita tangin hatani di bata, di bagasan partikenon, jumolo mahita martangiang. Dame ni dibata na sumurung siyan sa luhuk na roha, ima mangaramoti akati-ati do pikiramuna. Dinalaho manangin hata ni dibata di bagasan tikyon. Makuling mahuali Tuhan, nungaradi hami majalo hatami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Urian ni Tuhan hata ni dibata, nagabijamita, dihita dia pala partikeno diene maisyan barita nauli na sinurat di si Lukas bidu 24 mamuka may sana sada masuk sa tuay sa 12 rap tajahma alay diari parjolo dung ari sabat romana sida masasugot tutanomani mata na husus na pinature na sida alay nunga diguling batui sian tanomani di dapur nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakeni Tuhan Yesus. Jadi dinajuk rohan nasida marnidasa. Gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit na marlang lina. Alay mabiar maruhan nasida jaladuk nasida mana ili. Gabe nina halak odeng ma tu nasida. Buasa leluang muna na mangulu diinganan yakka na mate. Dang lisot ibana nunga dipahehe ibana ingot hamu nama na hinataw na itu hamu ujud di Galilea dope ibana adi do ikon pasatot anak ni jolmay tu tangan ni halak pardosa jadi persilakon otot jala mulak mangulu ma ibana dari patuluhon jala dingot nasida mahatanay gabe mulak manasida sian tanomani di baritahom masa sudenai tu nasa 10 sadai do tudungan nasa luhuna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johannes do si Maria ni si Jakobus. Na kana asing na madungan na sida pabos sa tuak apostel. Hira turi-turiet do akka hatay di ruana sida jaladang di hapor say. Alay hehe masih Petrus marlojung tu tanomani. Di ponduk madirina pulik madiida pia akka sapuk-sapuk naik dungi muli maibana longang dorohana marningot na masa disi ido pajahona huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus somaldo dihita halak batak molo adong marsitaunon manang akana berkemalangan jut tapatu pado akka mangapuli rohadina sida asa gabilang togu asa margugu mengadupi salhuna kana masay ala di konteks na terjadi di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikenon dang sisomani dumate Jesus dihau pinorsilang dan adong rotor halak mga pulinas justru torop halak maburay mangelai akasisya ni Jesus akasisolot di Jesus buasa na sida diburay jala diliay totu ala na di do akka halak Yahudi do si boto surah iya Tuhan Yesus si ima parpoda haliluan manang parjahat nah di bagasan situasi na masay lungud dope di bagasan situasi na masay maniak giate-ate sogok manugot manang dibuha-buha ijo dung salpu
hari Sabat topek di hari Paskah di nasida borhak ma akka paropuan tu tanoman ni Yesus nanaing patudon holong ni roha jala pataridahon ada istiadat di hasomala di nasida tahi akka paropuan na lau tu tanomani nanaing mamiahi bakke di Yesus alay aha mana terjadi dung sana sida dijulu ni tanomani dibereng na sida ma nunga magulang batu dan saha disit songgok ni roha di nasida masuk na sida tu bagasan tanomani las dibereng na sida nunga mago dang disibe bakke di Yesus dang mago dope ilu dang mago dope lungun ni roha nunga tersonggok musay nang nasida mamereng salu akan amasay tarjol manasida tabalungun di roha di nasida ala di bagasan tiki ima dipakulingi dua halak manasida namar pahe marlina-lina dirok matu nasida buasa leluamuna namangulu dingana nyakka namate jala di patorang mamusenang songo dia poda pangajari nang pinatupan ni Yesus Kristus ada orang so mati Tuhan Yesus Kristus nunga jumole di warion ibadah naik ko di persilakon ibadah mati jalahihi musina mangol alai ala ni biar ni roha ala ni lumun ni roha ala no sana tarjalo gabidang diingot aka paropuani doa kasih ni Yesus saluk nakanamasan mulak manasida ditopok ma aka sisian ni Yesus nasa pulsada doaka na maholong ni roha tu Yesus di pabotohom maaha na didokon na marpahe marlinang-linang nang hehedu Yesus alay songo dia do padjalo onya kasisian ni Yesus dia tong nasida salhu na turi-turiani buasa dia tong kasisian ni Yesus salhu na iya katuri-turian alana dak adong do pehya masa jol mana mati mulak mangulo dak adong do pehya di idara sidai nadong di bagasan pangajarion agama nasida jalana dia porsai nasida ia ujung ningulu ni jolma imah matian ala nasona tarjalo ni roha ni si Petrus pola ibana marlojong tu tanomani memastihon ahado tutu na dibereng akka paropuani dia tong ibana mergap saka paropuani hurian nolong di bagasan Yesus Kristus di bagasan teki ima dalam sekejap tarsarma barita taringot tuhayo di Yesus manang piral ma baritai ditiki hamate ni Yesus pe nunga pola gudang jolma longa alay dung hehe pe Yesus musenang piral ma musenang baritai sahat tu saluhukna siya betu bapa di hati haidang songo sonari pe manginang mungkin anggo songo sonari torhato pindu lebih berkembangi torima di upload di sosial media di Facebook di WhatsApp dua kagak asik mungkin terbarita mungkin anggo songo nari ngatur di jauh para puani tu tipi diwawancarai ala nahana sida saksi pertama di hati hai ale hurian yang longa di bagasan Tuhan Yesus Kristus ahadona naing gohono ni di bapa tuhita di apala partikeno marhite hite hayo ni Yesus ahado na didok jamita tuhita marhite hite jamitaon naing takas di pasah tuhita marhite hite hayo ni Yesus naing pay baru pamikirion apay baru pamikirion sama dia angone selaw di pikiri akka sisianna dipikiri akka tolop harap dipikiri saluhukna iya ujung ningolu ni jolma imahamatea alay marhite hite hayoni di pay baru mapamikirio do hadiriot pa
Dada hamatiap be ujung ni ngolu ni jolma. Dada hamatiap be gabe mabay jolma ya takuta. Alana salut na jolma na porsi itu Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite hayo ni Yesus Kristus dan gabe partuak be mana di hamatian na saling liling na. Alay gabe ngolu na saling liling na nama na gabe tohak na kajolma na porsi. Pamikiriot oma na parjolo na nahain diajari tu gaduk akasih ni Yesus. Tidak kematian itu menjadi ujung daripada sebuah kehidupan. Tetapi di dalam kematian itu ada kebangkitan. Ada kehidupan yang baru yang mau Tuhan persiapkan. Namanya amanginam nanonga di bahasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite hayo ni Yesus adong ma pengalaman yang baru. Yesus bau-bahon hamatian gabi hangulua. Namar lapatan sogod dia. Namar lapatan ada sesuatu yang baru di dalam kehidupan ini. Di pay baru pamikirota, di pay baru hadirota. Di pay baru imanang haporsyata. Maka ketika orang banyak mengatakan bahwa kematian Yesus menjadi kemenangan mereka, justru dengan kematian itu, Yesus menaklukkan kuasa kematian itu. Yesus menaklukkan semuanya itu. Melalui apa? Melalui kebangkitan yang dia tunjukkan. Apa yang sudah Allah rencanakan. Akhirnya dipatupa masalahnya di bagasan Yesus Kristus. Dipasikop Yesus Kristus masalahnya. Aleni retes ni parmolua. Gabi tugu ni parmolua. Namalapata sama dia. Nesalaon doa kasih tahun nesalaon ibaratna gali doa kepamatang doa karena asik. Alai marhite-hite hanguluan ni Yesus, marhite-hite mahayuna. Aka parmolota nareteson, aka parmolota ima nasuna margelekon. Nungahe Yesus gabi lem dipatugu masaluk na kita ganuk marsada-sada. Amanginang akasisian ni Yesus malengleng doa hati-hati di nasida. Malengleng pusu-pusu na. Marsa roha di nasida. Tahutan nasida maila nasida mamereng torok pala. Alay dung hehe Yesus. Hailaon. Hati-hati na malengleng. Gabi hatuguan di pardagi. Namangyo amanginang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite hayon ni Yesus mangalehon lungun ni roha gabilas ni roha. Nasalaon akasisian ni Yesus lungun do roha di nasida. Didok nasida nungatalu beraja nami. Nungatalu be guru nami. Aledung hehe Yesus. Gabi marulo polo parlas ni roha manasida di bagasan parmaluwa. Nang somoni hita manginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hita pe di bagasa si Surnarion. Taingok ma sada pakirimu na mangulu di bagasa ngulut tagaduk marsada-sada. Nunga hehe Yesus. Ala nunga hehe Yesus manalu saluk na hamaten gabelas ni roha doi di kita. Berarti saluk na hita jol mana porsia di bagasan parmol si Surnarion pe. Ikototong pataridahon. Nah hehe na akapartodiota. Molo na salah na manginang. Gudang aka arsa. Gudang aka lungun ni roha. Gudang akasahid o karena asik. Alay. Taingok manunga hehe Tuhan Yesus Kristus. Na marapatan saluna akar sa nirhuat tanunga ditalun di bana. Marhuaso do Yesus manalun hamatia. Ala na Yesus marhuaso manalun hamatia. Berarti Tuhan itu pun punya kuasa untuk mengalahkan segala penderitaanmu. Ya Tuhan itu punya kuasa untuk mengubah duka citamu menjadi sukacita. Tuhan itu punya kuasa untuk mengubah kehidupanmu yang terjolimi menjadi orang yang termuliakan. Maka ingatlah, imanilah dengan sungguh-sungguh. Jangan karena ketakutan dalam kehidupanmu engkau melupakan kebenaran firman Tuhan. Gudang nuhita mangilang songani. Songonak kasih seni Yesus ala di biar ni roha di nasida, ala di lungun di roha di nasida. Gabi lupa nasida saluhutna. Tu barita no pinasa ni Yesus. Tutona na dito na Yesus neko kehebana.
Alay anggo hita salut na manginang. Nenulungan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Songo dia pe lumuni rohata. Songo dia pe borak dia kasih tarota. Alay unang talupahon pangarmatian di debata di bagas sa mulutta. Jangan sampai kita melupakan bahwa Yesus sudah bangkit karena kita. Bahwa Yesus sudah menaklukkan kematian itu karena kita. Bahwa kita juga nunga dipai baru aka parnota. Dada parngolua na ginonggoman ni waso ni sibolis. Ale parngolu ni halat na porsia. Parngoluan na ginonggoman ni asineroha do hahew ni Jesus Kristus. Na parpudi sa halya manginang marhite-hite jami tahon nang diajarot hita gaduk marsada-sada marhite-hite haw ni Jesus si tahun ng gabi oloporo. Nah, Jesus Kristus marsi tahun ng doibana. Hatsi dihay mati bana di haw pinorsila. Alay dung hehe bana. Gabi oloporo doinang hita. Maka kita juga Bapak Ibu di dalam perayaan Paskah ini mari kita bersuka cita. Sukacita kita karena ada sebuah jaminan kehidupan yang kekal. Sukacita kita karena Yesus telah bangkit. Yesus bangkit karena aku. Nah kita pemanginang. Ikun gabi marulo puluk mahita di bagasan nakanguluta. Salpu nakana lungut. Roma akana jagar di bagasan nakaparnota siganupari. Alanang hehedo Yesus manaluhon hamatiani. Amin. Martangya kita. Moliate mang so baruhan nami tuho ali Tuhan. Di asin ni roham. Di dinggan ni basang. Do di holong ni roham nang diliham butu bagas sa mulo nami. Nunga taruli hami marhiti-hiti hatam dia pala partikya no. Takas do dia jari ho hami. Nunga hehe tutuho. Nunga ditaluho ko hamatiya. Jalan nunga di paibaruho akka pamikiron nami. Akaretes ni perdagingot. Alanya kasih tahu non. Gabi tugu ni parngulun nami may alanong hehe oleh Tuhan. Urupi hami patupahon ak kadinggan ni basang. Di bagasan guru nami si Ganopari. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom. Salam sehat. Selamat Paskah di Hita Saluh.